Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Shad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dzikra lil mu'minin. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allah wa a'lamu luwih pirsa bi muradihi kelawan sing dikersakno Allah bidzalika kelawan dawuh alif lam mim. Hadza tawi ikilah Quran iku kitab niku kitab. Hadza tawi ikilah Quran kitab niku kitab. Unzila kang den turuna apa kitab ilaika maring sira Muhammad. Utai dawuh ilaika kitabun kitab lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun mongko aja sampe ana iku kisot bika ing dalem dodo sira Muhammad. Aja sampe tinemu, aja sampe ana apa harajun, apa ngrasa rupek. Apa harajun apa rasa sumpek. Dikon tegese rasa sumpek. Kada dikon, sing bener dikon itu file. Apa dikon apa ngrasa rumpek. Minhu saking Quran. Kowe nek dituruni Quran aja ngrasa rupek, ngrasa susah, antubal digohu yen to nyampekno sira ing Quran. Kowe kuwatir nyampekno mergo makhofata antukadzaba, krana wedi yen to den gorohno sira. Litung dira supaya meden-medeni sira, muta'alliqun te dawuh litung dira iku ta'alluq bi unzila kelawan dawuh unzila. Elil indari tegese krana medekno, krana ngekeki peringatan di iklan Quran. Wa zikra lan tegese pepeling. Tazkiratan tegese pepeling lil mukminin namaring pira-pira mukmin dihi kelawan Quran. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong Mekah zaman iki yang Mekah yang Madinah penduduk-penduduk ini. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Ittabi'u anuta sira kabeh mak ing perkara unzila kang den turuna apa mak ilaikum maring sira kabeh rabbikum saking pangeran sira kabeh ayil Qur'an tekse Qur'an isine mak unzila ayil Qur'an tekse Qur'an wala tattabi'u lan janut sira kabeh tattabi'u tegese ngalap sira kabeh miduni saking saliyane Allah kowe ngalap saking saliyane Allah ghairihi tegese saliyane Allah aulia ing pira-pira mitra, pira-pira kanca utawa pira-pira kekasih. Tuti unahum kang noati sira kabeh ing aulia. Fi maksiatihi ta'ala ing dalem maksiati Allah taala. Qali lamma tadakkaru, sithik banget tadakkaruna gelem eling sira kabeh. Kita iklan tak walia ilah ya. Tata iduna tegese ngrasa utawi untuk nasihat untuk mau ido sira kabeh. Wafilan itu tetap ing dalam bahasa karun itu muta fil asli ing dalam aslinya bidal ing dalam aslinya bahasa karun. Wafikiro atin disukuni haklan sukuni dal koli lamma tazkurun. Wa ma temayu zaidatun zaidah litakki silkilah krono naukiti kesikian. Wakamlan iku pirang-pirang khobariyatun maf'ulun min koryatin sanging desa. Uri daden kersakno po ahlura ahlul Korea. Penduduk desa. Ahlak nahang rusak ingsun ha ing Korea. Arabna tegese ngarepno ingsun ihlak ha ing rusak Korea. Faja amangka teko ha ing Korea apa basuna apa siksa kita azabuna tegese siksa kita. Bayatan ing dalem wektu bengi. Lelan tegese ing dalem wektu bengi. Auhum utawi penduduk iku kok iluna iku padha turu rino. Turu kailulah turu ning pas panas jam 11 nganti jam 1 no pinten. Enak imun ate kecil turu kabeh bidzahira ing dalem wektu dhuwur. Wal kailulah tu sing darene kailulah iku istirahatun iku istirahat. Nisfan nahar ing separone rino. Wa ilam yakun senajan to ora ana iku ma'ah serta istirahat apa namun apa turu. Marotan tegese ing dalem siji tempo ja atau apa adab. Ing penduduk Korea lelan ing dalam wektu bengi. Wa marotana ing dalam siji tempo naharon adab teko ing dalam wektu rino.
Pamakana mongko ora ana apa dakwah napa sambate wong akeh utawi kauluhum tegese pengucape wong akeh. Ida analikane teko ing wong akeh apa gak sunah, ida analikane teko ing wong akeh apa gak sunah siksa kita. Ila angkalu kecuali ngucap sapa wong akeh inna kunna zalimin. Inna satamne kita kunna ya kita ana kita zalimin aku zalim kabeh. Falanat alam namoko bakal rektine takok kita alladzina ing wong akeh ursilakan den utusi sapa ilahi maring alladzina ayil umami tegese pira-pira umat. Al-ijabatihim saking jabat saking oleh nyembah dadine umam ar-rusula ing pira-pira rasul. Wa amalihim lan saking oleh nglakoni umam kima ing dalam perkara balaghuhum kang nyampekno sapa rasul ing umam. Utawa kang nyampekno sapa rasul ing umam. Walanat alan ayat ini bakal takok teman ingsun al-mursalina ing pira-pira wong sing den utus anil iblagi saking oleh nyampekno. Falanakus sonna alihim bi ilmi wa ma kunna ghaibin. Monggo yetine bakal nyritani ingsun alih ing atas wong akeh bi ilmin lan siji titenan utawa pengetahuan alamat utawi titenan. Lalu biron nagum yetine bakal nyritani ingsun ing wong akeh an ilmin saking siji pengetahuan utawa siji titenan bima lan perkara falu kang lakoni sapa ngakeh kuwi. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita uga ibine gaib kabeh an iblas rusul saking nyampe ana rusul. Wal umamilan pira-pira umat al-khaliyati ingkang usliwat fima ing dalam perkara amilu kang padha nglakoni sapa wong akeh. Wal wasnu timbangan lil a'mali maring pira-pira ngamal. Amal ditimbang auli sohaifiha utawa sing ditimbang iku sohifah utawa buku-buku amal. Bimizan lan siji timbangan. Lalu kami tetap ke mizan lisan utai lisan wa kafatani lan kafatan niku napa niku dua epek-epek iki kadhe teng timbangan-timbangan kama kok dene perkara waraja kang kemuka pemati hati dalam hati wal wasnu iku kainun iku tetep yauma idzin ing dalam dinane hisab yauma soal ing dalam dinane hisab al-mazkur kang disebut wa wa yaumul soal yaumul kiamati dina kiamat wal wasnu yauma idzin wa al-haqqu iku hak. Ail adu dikasih adil, sifatun jadi sifat lewat ni kedua dawa alwat. Paman mongkoti sapani wong sakulat ku berat, apa mawazinu timbangan iman bil hasanat lan ake kaapian. Paulai kamu kau temu kon man bumi ulai kayu al muflihuna wis bejo kabeh, ayo faizina disengkang bejo kabeh. Waman desapani wong kofat iku ringan apa mawazinu pira-pira timbangan wong bisayat lan pira-pira kaelean. Faulai kamu kau temu kono man ku aladina wong akeh khosiru kang nunani sapa aladina kang rugeni anfusa mengawak dhewe aladina. Bitasiriha kelawan dedekno anfusahum ilan nari maring neraka. Bimat bab perkara kang ana sapa ngakeh di ayat lan pira-pira ayat kita iku yen dimunai padha dolim sapa ngakeh. Ya haduna kese padha juhud padha napa angat utawa padha ingat sapa ngakeh. Menawi kula terangaken Suratul A'raf makkiyatun illa was'alhum 'anil qaryah at-taman awil khamsu ayat mi'atani wa khamsun aw situ ayat. Terus cara Imam Suyuti sing aran tafsir niki surat A'raf ini termasuk makkiyah, termasuk periode Mekah. Sebab niku keterangannya masih seputar mujmal ya. Jadi di rumah menyangkut mujmale Quran itu disebutkan kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika napa harajun di Quran Muhammad niki makkiyah artinya masih periode Mekah jadi sampean bayangno era-era ketemu Abu Jahal Abu Lahab kitab iki Muhammad tak turono ning kowe sebab iku kowe ora usah kuwatir nyampekno fala yakun fi sadrika harajun napa minhu. Terhitung zikrobi wa zikro lil mu'minin. Kalau cerita tarah ya sedap. Terus intinya cerita ini ketika Nabi pertama angsal wahyu niku masih tablet terbatas ya. Ketika Nabi pertama angsal wahyu ini tabletnya masih nopo terbatas. Ini niku sing disebut wa angzir ashirotakal aqrabin. Jadi yang harus didakwa itu keluarga. Sehingga hampir semua tarikh berpendapat bahwa pertama Nabi angsal wahyu
niku terus munggah gunung. Beliau ngendikan ya Bani Abbas, ya Bani yang Bani itu masih pakai asyirah, pakai nama keluarga, warna klan. La ugni angkum minallahi syai'an, bahwa saya sendiri tidak bisa menyelamatkan kalian dari Allah, dari siksa Allah. Setelah Abu Jahal, Abu Lahab kumpul sedanten termasuk Fatimah, Nabi ngendikan, Aro'aitum, bagaimana pendapat kamu andikan saya cerita bahwa akan ada kuda atau unta yang keluar dari gunung ini. Jadi ini keluarga-keluarganya majarobna alikan apa? Galiba. Muhammad kowe cerita apa wae iku aku percaya. Mergo selama ini aku ora tau roh kowe goro. Majarobna alikan apa? Galiba. Saya tidak pernah nyaksakno kowe goro. Kita-kita ini tidak pernah. Terus Nabi ngendikan fa inni nazirul lakum baina azabin syadid. Saiki he keluargaku kowe tak kandhani saiki aku dadi rasul sing meringatno kowe baina azabin syadid. Sing meringatno kowe tentang sok ben anane siksa sing banget. Terus Abu Lahab muni tabban lakaya Muhammad ali hadza jamatana. Oh Muhammad biasa sial, wong tuwek dikumpulno perkara iki kandhang. Tabban kaya Muhammad ali hada napa? Jamak. Muhammad iku sial tenan. Masa ono apa? Jebule perkara ngono ae. Terus wonten turun ayat tabbat yada abi lahadu wa tab niku asal usule niku. Artinya secara teori sejarah, pertama agama, pertama dakwah niku tetap dia pandang sesuatu yang irasional, yang enggak rasional, yang perlu didustakan. Mergo logikane wong ora diundang ya acara mangan, untuk duwe. Ono undangan kok perkara dielingno pangeran akhirat. Jajal sampean saiki bae kiai alhamdulillah undangan hari Senin ingat akhirat. Kira-kira sing teko ana. Laris di misalnya undangan nyambut bupati atau nyambut pangdam. Ambek undangan apa eling pengiran, eling akhirat. Ya kita sendiri dia kayak Abu Jahal diam-diam. Jadi janggal ono undangan kok faktore tidak eling nopo? Pengiran. Sebab itu Nabi terus ngendikan piye wae aku kudu ngeling. Ya, ngelingno bahwa nanti itu ada akhirat, ono siksa, ono swarga dan sebagainya dan sebagainya. Fa inni nadhirul lakum baina yaday azabin syadid. Bon ngoten terus. Ketika itu Nabi masih sebatas keluarga wa amtir asyirataka al-aqrab. Terus ada satu periode di mana Nabi itu wajib israr bidakwah. Ya, wajib nyembunyikan dakwah. Ini sing dikenal ad-da'watu sirron. Nah, tengene tareh-tareh disebut apa? Ad-da'watu sirron. Dakwah secara sirri. Ini ku sebatas ning keluarga. Lah sing iman dek Rasulullah adalah du'afaul muslimin, orang-orang sing lemah, sing tertindas. Termasuk adik Sayyidina Umar. Ya, termasuk adik Sayyidina Umar, termasuk menaik susul Bilal. Ini bersama asal usulnya nuzulul Quran. Lah ketika Quran, nah ini anti ke Quran. Ketika Quran menamakan dirinya litung dirobi bahwa Quran itu mesti difungsi enggar, dadekno wong ndredeg kuwatir, punya haibah, punya satu wibawa. Niku apa krana maknane, apa krana sajae, apa krana susunan kalimat sing indah. Mulai riyen zaman Nabi ngantos sakmene mu dadi misteri. Wong ora paham ndredeg maca Quran iki pirang-pirang. Artine ra ngono dadi jimat ya apa? Pirang-pirang. Sing ora artine malah dadi sekuler nggih napa? Pirang-pirang termasuk pacaran nganggo dalil ta'aruf. Ya orang diciptakan dengan saling kenal. Ya pacaran bagian bentuk dari saling apa? Kenal. Untuk dalil pacaran itu orang mahasiswa inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'aruf. Jadi tidak ada Islam menyarankan perempuan saling menghindar karena di Quran dita'an apa? Di Quran itu mulai dipelesetno sing dadekno aliran macam-macam yo mergo salah paham Quran. Sing dadekno mlebu swarga ya napa? Lah kok sing dadekno mlebu neraka ya napa? Quran. Nanti dadi pepatah rubah qori'in wal Quran napa? Ya. Maca Quran tapi malah Quran napa? Nah. Lah secara terbukti
saat Sayyidina Umar sing preman di pasar ukat. Jadi Sayyidina Umar wong buagah uripe kok pemereman. Idene ora iso mangan, ora iso marung, ngajak perang tanding ditonton wong akeh. Wong adekne menang tok opah terus lagi kelar marung. Idene seneng ade perang tanding kok nak tok opah kan lebih di dhuwit. Lah Rasulullah ndonga nak preman kaya Umar masuk Islam manfaat banget. Mergo wong do wedi. Akhire ndonga Allahumma aizzal Islam napa? Umar ya Allah muga-muga Islam ku jaya lewat masuke Sayyidina Umar. Zaman itu cek preman, cek gendong. Suatu saat Sayyidina Umar, ini sing cerita Quran. Dia pulang dengar adiknya baca Quran. Jadi sing terkenal teng riwayat maca toha ma anzalna alaikal Qur'ana apa? Litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Niku Sayyidina Umar langsung iman. Padahal dia tidak tahu maknanya. Iksa'ar rajul itu. Dia tergetar oleh sajak-sajak itu. Adik, yang kamu baca itu apa? Apa itu yang diturunkan kepada Muhammad? Akhirnya Sayyidina Umar iman. Padahal dia tanpa paham persis artinya apa. Sebab itu ciri utama mukmin jadi wow. Idza dzukira wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum napa. Makanya kita ini kalau bolak-balik matur, kita sebagai hafiz, sebagai khufat tetap punya tradisi semaan. Tapi jangan sampai tradisi semaan itu kemudian benar-benar serana suasana wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum napa. Piye wae Quran sing diturunno Allah itu Quran sing disebut Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabihan mata niyatak sa'irru min hujuludul ladina yakhshawna Allah. Quran sing diturunno Allah itu satu Quran sing nak diwaca iku tak sairu iso dadi dredeg dadi gemeter apa qulubul ladina yakhshawna Allah. Atine wong-wong sing duwe iman duwe khusyuk. Nah iki Quran diwaca serana khusyuk. Ana acara pengajian itu dinteni sing mau itu khasanah ora pembacaan ayat suci napa Al-Qur'an. Iwak seremonial nek ditinggal pantes ngono ae dadi sono terus ae. Tapi nasibe ke mun seremonial murni. Ora ana getarane blas. Misale wong ngelem suarane apik ngono ora ana kaitane Qur'ane. Cocok aku berkori lagi suarane apik. Repot. Itu peristiwa Sayyidina Umar yang jadi iman. Kemudian wonten peristiwa Walid bin Mughirah bersama Walid bin Mughirah itu pakar saja, dia ahli merangkai kata-kata. Panjang riyen teng Arab itu kompetisi orang itu kalau balaghahnya bagus, sastranya bagus, niku diaku. Walid ditandani Abu Jahal, Walid jae cek nang Muhammad. Ndekne kok iso ngarang untian kata sing apik iku ndekne mergo belajar sihir. Apa belajar klenik? Apa nyanyian-nyanyian sing setengah mantra nganti dadekno wong lali. Aku gedhe Muhammad, tapi nak ngrungokno karangane dhekne iku tertarik. Lha iku krana apa? Lah kan pakar sihir, cek. Won. Walid teko ning Kanjeng Nabi ken macakno Quran. Sebagian riwayat diwacana surat Yasin, sebagian surat Tur. Intinya Walid itu terus komentar cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, sak kelompok ning dari Najwa. Jadi dulu Arab itu orang-orang terhormat modern, gadah perkantoran jalan tani balik desa yang disebut tentang tarik-tarik dari Najwa, tempat perkumpulan. Komentar Walid malah belo nanti. Fawwah ma huwa kalamun bisirin wala kahanatin wa inna alaihi la halawatan wa inna alau lamudungu. Intinya ngelem. Itu satu untian kata yang tidak mungkin dikarang oleh seorang manusia. Itu juga tidak sihir, juga tidak klenik, tidak mantra. Itu saat kata-kata yang indah, tidak mungkin dikarang seorang manusia. Akhirnya Abu Jahal komentar lah, gue malah katut ke sihir bisa. Gue malah katut kena jumpa jambine Muhammad malah kena bisa. Wah, akhirnya Walid mikir, lah terus aku kan komentari dia. Quran itu kemungkinannya telu dari Walid. Aku terus bukan komentari dia, itu yang disebut Kalla innahu kana li ayatina anida sa'ruhikuhu nabo sa'uda innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa
Qadar summa qutila kaifa napa qadar summa nazar summa abada wa basar summa adbara wa takbar faqala in hadza illa sihrun yusar in hadza illa qaulul ben sampean roh asal usule Walid bin Mughirah akhirnya innahu fakkara wa qadar ya ben sampean sebagai kaum santri merasa dosa kelebihannya musuh Islam semenjak dulu itu ahli pemikir mulai zaman Walid padahal periode Makkiyah mulai Walid bin Mughirah jadi musuh besar Nabi zaman Mekah yang tipikal pakar Walid bin Mughirah Abu Jahal jeneng aslinya itu Abdul Hakam bapaknya Hikmah orang Islam gedeng gitu loh napa Abu Jahal jadi orang wong jeneng Abu Jahal boten musuh wong kok jenenge sinten Abu Jahal bapak kebodohan enggak mungkin gua jeneng napa Abu Jahal iku jeneng nyanyian Innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa napa qaddar summa kutila kaifa qaddar summa nazar orang-orang sing melawan ayatina iku ahli pemikir innahu tak temne Walid iku fakkara wa qaddar dia mikir wa qaddar lan berasumsi apa serangan apa yang bisa menyudutkan Muhammad innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa qaddar dia terlaknati dengan segala pemikirannya walhasil terus Quran cerita summa nazar terus dia berpikir lagi summa abada wa basar dia yang penting anti Muhammad cemberut terus faqala in hadza illa sihrun paling Muhammad itu mau nglakoni sihir in hadza illa qaulul basar paling kak Muhammad itu pengarang qaulul ini jadi pelajaran kan sing apal-apal Quran cerita bahwa kelebihan musuh Islam, musuh Muhammad atau musuh Quran itu pinter molak-malik ilang, pinter menciptakan kondisi sing krono diolak-wali ilang. Lalu mulai riyen pun pinter iki disebut innahu fakkara napa wa qaddar. Sing beberapa kali diulang Quran yuriduna ayutfi'u nurallahi napa biafahi. Mereka musuh-musuh Islam ingin membunuh Islam biafahi lewat mulut-mulut mereka. Cara saiki memutar balikan apa? Mbon. Akhirnya dirunut ambek Walid. Yo ngene wae nek ngono komentari Muhammad iku edan. Lah kok edan piye mulai dhisik ketok wae. Jadi mulane ning gone Quran wong kafir nak komentari Nabi iku kadang muni majnun, kadang muni sihir, kadang muni dukun. Lah carane piye niku? Walid bin Mughirah cerita Muhammad itu rak cilik itu rak gade bapak terus dene dipek anak pungut jenenge Ibnu Abi Kabsah. Nah ngono mulai saiki aja ana istilah Muhammad bin Abdillah tapi istilahno Ibnu Abi Kabsah anake tukang angon wedhus. Ya kan citranya kan konotasinya kan orang terbelakang. Jadi akhirnya Muhammad itu anake Ibnu Abi Kabsah. Nak ngono wong terbelakang ya idiot itu majnun. Mun istilah ngoten. Lah saiki kok pinter. Lah iki dadi perkara. Saiki kok pinter uji-uji iso ngarang. Ngene, Muhammad gak di bapak ya ora di omah. Lah cilik iku amen dolanan ning Qayyunun Nasraniyun. Jadi kanjeng Nabi secara geografis itu duwe tangga Pandai Besi. Tepakan wong enak. Lah Nabi ku akrab macam tanggane. Mulane innama yu'allimuhu basar lisanul ladzi yuhiduna ilaihi a'jamiyyu wa hadza lisanul arabiyyun mubin. Muhammad itu iso ngono iku mergo diulang Pandai Besi sing Nasrani. Jadi saiki dhek iso ngarang Quran. Iki jenenge innahu fakkara wa qaddar fakutila napa? Jadi mau kafir mulai riyen musuh Islam itu selalu berpikir bagaimana mencitrakan Muhammad atau Quran di sudut yang paling mudah dibohongkan. Itu mulai dari cerita ini karena Muhammad tidak turunan Yahudi Nasrani sampai cerita saat ini karena Muhammad mau terima Ibnu Abi Kabsah. Muhammad diulang Qayyunun Nasraniyun dan sebagainya. Akhirnya Walid bin Mughirah itu menjadi pakar pertama yang anti Nabi lewat adu kata, adu argumen di afwahihi. Sehingga saat Nabi ngalami wahyu, niku ya diputar balik terus ngambil periode Madinah oleh tokoh-tokoh yang anti Islam. Ini rumah tenan mikir berat. Misalnya Nasa Mansur dikomentari bukti pelingplas.
Padahal nasa mansuh kan perubahan hukum yang karena maslahatnya umat. Cara bahasa saniki kondisional. Ambek wong-wong Yahudi Nasrani delok le nabi kok ora konsisten. Saiki muni A, besok muni dan muni B, muni C. Sehingga nasa mansuh juga menjadi awal nabi diguncang. Lah ketika nabi tetap diwajibno litung dirobi wa zikrolil mukminin, itu kemudian Nabi dikei wahyu anyar wis sahabat in alaika illal bala. Kowe iku ora wajib mengimankan mereka. Kewajibanmu mau menyampaikan. Sampai kiamat nak wong sing ora iman tetep ora. Paham ya? Jadi sampean sak niku ben paham bahwa polemik pertama Quran diturunno. Niku pun diamati secara intelektual. Intelektual sing sepihak. Yen niku Nabi dikaitno masa lalu pendidikan. Jadi Nabi mulai alit itu diasuh Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah itu tiang kampung, tiang dalam. Jadi teng Mekah wonten tradisinya dan sampeyan ngerti riyen sejarah Mekah. Tokoh-tokoh itu sadar kalau anaknya di rumah di lingkungan istana itu menjadi ndak ulet. Kebiasa urip mewah, urip panjang. Sehingga anak-anaknya itu dititipkan orang-orang pedalaman. Ya, dititipkan orang-orang apa? Dan termasuk Nabi dititipno Halimatus Sa'diyah. Terus teng kampung niku diasuh mek pernah bapake jenenge Kapsah. Lah mulane tiyang-tiyang kafir sing gedeng Nabi Muhammad ora ngistilano ora Muhammad bin Abdullah tapi Ibnu Abi Kapsah. Lah saiki mandi pemutar balian istilah itu mandi dimulai teng Walid nganti sakniki. Jadi wow, sampai nak lagi seneng wong, anteng jari khusyuk. Nak jari ngira seneng wong kok lunak-lu. Sampai nak lagi seneng wong serius, jari ini serius. Nak jari sing ra gedeng jenenge mencurang. Lungguh. Sampai nak delok presiden di sapa wae, nak sing seneng darani beliau itu serius sekali mikir rakyat. Nah, tidak seneng ya wong kok mencurang ae. Itu memang kata-kata ngoten mulane Al Quran yuri duna ayat siu nurawahi bi ahwa. Wong sing aktif jare sing seneng, wong kok aktif. Jare sing ra seneng jare wong kok ita. Guya-guyu jare sing seneng ramah, jare sing gedeng wong kok guya-guyu kok wong edan. Ini itu masalah betul dan Islam sekarang mengalami itu yuri duna ayat siu nurawahi apa? Biasa lewat mulut-mulut mereka. Sebab itu ketika ada kajian tentang poligami, ya kalau diceritani yang wartawan Islam. Ketika seorang a'agim poligami, sebetulnya masalah poligami itu tidak masalah. A'agim jatuh tidak masalah, hanya seorang a'agim. Tapi ketika banyak penulisan yang menistakan poligami dan bahwa poligami benar-benar tidak masuk akal, satu penistaan pada wanita, satu tradisi yang sangat tidak sehat. Kita ini rugi karena kebetulan yang melakukan poligami Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika logika poligami benar-benar mokal, benar-benar jorok, itu yang tersangkanya terutama kan Nabi. Nah kita terjebak itu saat poligami itu dilakukan a'agim, tulisan-tulisan media kemudian yang disorot tentang poligaminya saja. Apalagi oleh gerakan-gerakan feminisme, oleh anti poligami entah ngamen. Kemudian kelihatan betapa ada masuk akalnya poligami. Anak ditarik sing nglakoni Rasulullah itu terus yaitu diakali. Makanya kalau sekarang ulama-ulama Mesir itu nulis Ghazwul Fikri, sekarang itu sudah perang pemikiran itu tadi, perang pencitraan. Mereka nggak tahu persisnya bahwa yang di poligami Rasulullah itu ngomong di umur 54, 54. Nyongkone poligami urusan nafsu, urusan biologi. Itu mesti cerita nopo bi'af nopo. Ini disebut dengan ayat kalla innahu kana li ayatina anida sa'ulihu sauda innahu fakkar wa qaddar. Innahu satemene musuhe nabi ku fakkar, itu mikir-mikir, berpikir wa qaddar ora berasumsi dadi piye supaya iso nyudutno Muhammad. Tapi tarik-tarik ngeten pun ilang. Tarik-tarik bahwa nabi mengalami perang-perang intelektual wis. Ya terutama di kalangan kita, di kalangan santri. Paham ya? Terus ini kalau terangkan gue nyemut-nyemut bahwa perjalanan Quran datang ke kita itu lewat proses yang panjang.
Termasuk proses disaingi oleh pakar-pakar sastra juga. Ini terus wonten dikenal Musailama al-Kadzdzab. Yaitu wong-wong sing rebutan ngarang Quran. Dipalsukan, wis macam-macam. Tapi wong semanten gini kuwi kula bolak-balik matur. Mukjizat Quran, wong sing ora seneng lah itu sampai sekarang nggak bisa punya karangan yang menandingi Quran. Sampai tak didono sejarah. Sampai Nabi wafat itu wong kafir gak sukses duwe karangan yang menandingi Quran. Musailama al-Kadzdzab nak ngarang malah kasim. Al-filu mal-filu wa ma'adroka apa? Mal-fil lahu hurtumun tawil wa zailuhu qasir. Lha iku di bareng dekne wis ngarang Quran pesenane kanca-kancane. Kowe roh kuda. Apa? Gajah, al-filu mal-filu wa ma'adroka mal-fil. Gajah itu lahu hurtumun tawil di belalai panjang wa zailuhu napa? Qasir. Terus ekornya pendek, dari kanca-kanca. Lah ya terus artine ku piye? Maksud terus. Ya kalah karangane Muhammad. Maksudnya nak karangane Muhammad alam taro kaifa ala rabbuka ana nilai sejarah biasa bil. Alam taro kaifa ala rabbuka bil iku ana sejarah. Jadi cek ilmiah. Karangane maksudnya piye? Kowe udah order tenan malah ra karu-karuan. Itu enggak sukses. Sampai periode pakar-pakar orang Yahudi, bolak-balik Yahudi luwih pinter. Orang Yahudi luwih pinter ngene dari Yahudi, kowe buento nandingi karangane Muhammad, kowe cocok ra cocok karangane Muhammad itu hebat. Cek kowe darani Quran, cek wahyu kita ngakoni ra iso nandi. Tapi kan karangane Muhammad itu buku berat. Mergo bakatane akhirat neraka swarga. Tandingi mbek komik. Lho iki sejarah, iki kula boten guyon iki sejarah. Akhirnya wong Yahudi ngimpor kumek king Cina. Riyen cara negara paling maju boten Amerika tapi Yahudi Cina. King Cina, king Yunani. Akhirnya ngimpor kumek-kumek cerita kerajaan riyen. Kerajaan zaman riyen. Kan menarik. Ya itu sing disebut Quran wa minan nasi mayyastari lahwal hadis liudillah sabilillah. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa man te wong. Ya tarikan belanja sopeman nahwal hadis yang omongan sing ra ono gunane tapi tujuan lillah ansabi. Jadi di barang komik digelontor ning sahabat ning wong Islam sing maca komik ya pirang-pirang terus jarang ngaji mergo maca napa? Komik. Ya kados saniki. Quran ditandingi ra iso, setelah sinetron wong kepraderes kan. Mau dibaca ora repot. Kiai itu kangelan, gawe partai gedolanan tukaran deh. Wibus takut terjadi, jadi orang. Jadi akhirnya Quran ditandingin mbek komik, jadi mulai ini jadi biasa kalah mbek komik kan. Saat ini menang apa kata, mbek sinetron, mbek film, mbek mainan dan sebagainya. Aku pinter yang Yahudi, jadi tahun nyewa sak Musailama al-Kadzdzab gak sukses. Akhirnya orang rumus ini kok uang dengan nasi, mayyastari nama lahwal hadis liudillah ansabi. Jadi tujuannya mempopulerkan komik itu murni ben orang tidak belajar kitab Allah. Lalu lewat ayat ini pula, nah ini peringatan bagi sing kakean maca kitab-kitab fikih sing kemudian tidak foto-foto. Lho kalau masih lagi ngalir fikih itu saja akhirnya itu sadar bahwa itu hanya petualangan ilmiah. Jadi kita ya harus kembali ke Quran. Karena peristiwa ayat itu waminan nasi itu saat Ibnu Syihab Az-Zuhri bersama ngerti tarikh. Beliau itu ahli hadis. Orang-orang sekelilingnya menyarankan supaya ahadits Rasulillah itu dibukukan. Karena nanti kalau tidak ada yang membukukan Sunan Rasulillah wa ahaditsu hilang. Tapi rata-rata ulama menentang. Jangan-jangan nanti orang kalau sibuk belajar hadis melupakan kita dulu. Sehingga era itu, tapi bagaimana mungkin hadis nggak ditulis? Kalau nanti bagaimana? Quran saja itu tetap tidak cukup. Waisak, kamu sial, waisak, kue sial. Padahal karena Al-Quran ada di sholat. Quran kan nggak ngarang rano ada di sholawat. Misalnya nak duhur patang rokaat, nak ngasar patang rokaat, maghrib telung rokaat, subuh telung rokaat. Akhirnya wong sing terlalu Qurani, oposisi udu Quran ngalah. Mergo dekne gulem ra gelem ngakoni Quran kan mau ngendikan wa aqimus shalah. Lah terus lha yo salat iku bentuke piye rakaat iki? Piro?
Kita kan tetap butuh penjelasan solu kamar ayat usung. Sholat itu piye? Ini wae ceritane wonten tiyang sok Quran. Pokoke aja ngomong mbek aku nek ora Quran. Ya saiki kita omong Quran lho akimu sholat. Terus piye ora sholat? Nah orang sana sing mutasil di Rasul. Nih. Akhirnya ditoleransi oleh ulama ya wis khusus hadis boleh. Yaitu boleh jembadani bagaimana ngerteni bagaimana sholatnya Rasulullah, zakatnya Rasulullah, wa aqimus sholat wa atuz zakat. Karena tentu tidak bisa kita hanya pakai Quran. Misalnya ba'atimu sholat, kamu sholat dengan cara apa? Tentu kita butuh sanad mutasil melakukan sholat kamar ayat umumnya apa? Haji juga gitu. Quran hanya cerita haji. Akhirnya hadis ditulis. Sebab itu semua sejarah hadis mengatakan pertama punya ide penulisan hadis dimulai Imam Zuhri, Ibnu Syihab al-Zuhri. Terus kemudian ada Bukhari, ada Muslim. Nah, bagi tradisi hadis ulama-ulama besar kasus Sufyan Ats-Tsauri, kasus Imam Malik, Imam Syafi'i, semuanya itu tidak mau, ngarang fikih itu tidak mau. Takut istighalun nas an kitabillah, masih takut nanti manusia sibuk gak belajar Quran. Sama nak percaya ketok tanganku, Imam Syafi'i ora ngarang fikih. Salah fikih sama nak aku. Kulo tahu sih nang fikih tenanan. Imam Syafi'i itu tidak pernah ngarang fikih. Imam Malik ya tidak pernah. Imam Malik juga hanya ngarang Muwatta. Ahmad bin Hanbal bin Nampung gak ada tulisan Musnad bin Ahmad. Itu semuanya tentang hadis. Imam Syafi'i sebagai pakar hadis, beliau istikhrajul ahkam minal hadis. Beliau itu hanya berijtihad mengeluarkan hukum fikih dari hadis. Imam Syafi'i gak ada Musnad Syafi'i. Lah saat beliau istinbat, maknanya istikhrajul dalil, gimana cara ngambil dalil sama hadis. Proses istinbat Imam Syafi'i itu diselesaikan murid-muridnya. Termasuk Imam Muzani, Imam Buwaiti, Imam Rabi' bin As. Nah, proses ini terus kemudian tahunan, puluhan tahun menjelma dari kitab Jadi orang beliau ngarang, kalau ngarang itu. Malah nak tenggene kitab-kitab fikih, qala bil Muzani, qala bil Buwaiti. Intinya mereka masih anti, nulis penulisan ilmiah itu masih anti, takut menyibukkan manusia an kita. Saat ini bosan, wong mau ini ngotok, roh bujere ini ngotok, mau Quran roh, dalil Quran ya orang, dalil fikih yang belesak ngerti. Niku buat tenang, saat tradisi itu tidak sehat, tidak pun. Umpama ngalin fikih tenang, ya nak berapal Quran atau ya Quran lu ngalin timbang fikih. Lah nak orang iso kabeh, yo minangka sing utama ya. Itu tidak bisa begitu. Karena itu ya tradisinya Yahudi. Mayat dari awal hadis. Akhirnya terjadi kayak ini. Mazhab Mustalifah, terjadi macam-macam. Itu sudah dipengaruhi oleh fantasi ilmiah. Jadi tidak ilmiah, fantasi ilmiah. Misalnya yang dicontoh-contohkan oleh ulama. Karena kita terjebak misalnya, Nabi hanya ngendikan misalnya al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Ketika Nabi ngendikan al-halalu bayyin, orang-orang tertentu bilang halal itu ya dagang, yang jujur, yang enggak menipu. Wal haramu bayyin ya misalnya nyolong, penjahat dan sebagainya. Nah, terus lagi pertanyaannya, ketika akad sah tapi ora wae, misalnya buduli maklar. Terus kita mulai darani berus fuduli leka bisi hatin. Adole maklar rasa ora melok duwe kok melok nentokno jumlahe rego. Ketika diarani fuduli gak salah repot wong sing uripe pemaklaran pirang. Wah, itu pakai modern tentang larang ngono wong ora iso dadi maklar. Ya istilahnya aja maklar, wakil. Lah wakil sah cara Islam. Ya akhirnya tunggare kok pakai saiki bunga haram iki bagian barang. Oh sebenarnya pada dia fakir mesti gento-gento nak hukum mesti akal-akal. Zaman diarani kuduni maklar urasa mergo laisa bimustarin wala baidin iku jenenge budul. Wong sing posisine ora mustari ya ora bae. Lan ning mu'in ditulis wala yasiku beul buduli. Wong luwiyah. Tapi saya ini uang dadakan kan mesti lewat nopo makan.
Saiki maklar dilebokno, bentah dilebokno kategori wajib. Ya padha riba bentah dikategorikno bagi nopo? Dulu penak ae. Supaya Islam itu tulis syariat yang gede, uangnya jilbabi kabeh gampang oleh kok repot. Oh, masalah betul itu tadi. Memang kalau sudah fikih itu mau istikhrajul ahkam. Ini sing ora fikih bener. Itu hanya proses pencarian hukum yang diambil dari pemahaman terhadap hadis. Lah pemahaman terhadap hadis itu mesti ngalami masalah. Kalau bahasa intelektualnya ngalami subjektivitas. Misalnya ngeten, ini yang terjadi antara Imam Syafi'i, Imam Malik. Misalnya Nabi dawuh ngeten. Atau Quran saja yang populer. Orang yang melanggar saat haji, di saat haji melakukan pelanggaran. Fasyamu salah satu ayamin fil haji, wasab'atin nahu idza berjaya. Gampangannya termasuk kafarah itu poso 7 dino. Idza rojatum nalikane mulai sira kabeh. Mulai. Jare Imam Syafi'i ulama sing ketat-ketat kafarah poso 7 dino, misalnya wong Indonesia ya wis mulai ke Indonesia. Dari Abu Hanifah ulama yo hampir metu kamu tahu balik kanan ya semula. Sing bener dia padha bener. Kowe nak bertamu ning Jakarta, iku jare sing mbok tamoni asal wis mungkur jenenge wis mulai. Tapi nak dari bojo pasal untuk omah urung darani mulai. Lah iki perkara ora. Sampeyan bertamu di Jakarta. Bagi sahibul bait asal sampeyan wis mungkur sudah balik kanan ditakoki. Rugen ning ndi? Sudah pulang, barusan pulang. Biasa para bujune belum. Ya, Quran menghentikan idza rojatum nalikan iki mulai itu konti. Ya perkara kan. Maksudnya mulai kuwi. Ya padha salat sing ngoten. Kowe nak salat ku nganggo pakaian sing paling mbok sukai. Lah wong Turki senengane jajanan. Ya nak salat ali saiki ulama Turki di jajanan dadi mergo iku pakaian paling terhur. Wong sarungan pakaian pemalas. Lah maling senengane sarungan. Wong banyak turun ning gerdu kalah gerdu ya sarungan. Nggih mboten. Simbol kemalasan. Mulane ulama-ulama Turki sholat kok pakai sarung itu kan orang malas. Lho kula sering ketemu ulama-ulama itu. Ulama Timur Tengah sing nyoal. Wong sholat kok pakaiane ngono, gak ngergani ibadah. Itu kan si arul kuslan, jadi si arul wong malas deh. Nanti sampai delok datang Turki, itu putih-putih, wong Islam atau gua gagah, di celana nggak berjas, kumaran, sholat. Mereka tarik sholat, wae kudu zina takum nganggo zina, nganggo pakaian sing sifatnya pepae. Jadi orang kaya kiai itu terus kancingane rong bener, Allah. Itu udah boleh itu kan. Sarongnya ngeper, dimami dewe, dikomati dewe. Itu, ya itu tadi, kalau sudah pakai itu bisa masalah. Akhirnya ulama ini sampai sekarang begitu. Wali Songo kali Jogo milih pakaian ala Jawa. Wong tidak ada pakem cara berpakaian. Wong Turki ngoten niku tetap celananan dadinan dia sholat. Orang Mesir punya gaya yang lain, orang Nigeria punya gaya yang lain. Nah sing repot nak sholat nganggo teori falak iki sing repot teng masjid Cina iku ana sholat sing madhepe ngetan, dadi mungkuri Ka'bah. Mungkuri napa? Ka'bah. Niku mbok penemune mbok pakar falak, mbok pancen tersesat ora niku. Tentang sejarah ini saat ini juga mau dirubah, tapi sudah disarankan oleh Robotul Alam Islam untuk dirubah. Ya alasannya bumi kan bulat-bulat, jadi ya nak menikan balik kanan apa-apa. Jadi misalnya ngulon, kemudian ngalor keliru. Nak balik kanan tetap tuh Ka'bah. Itu ya ada masjid yang tengkino, itu bedanya. Jadi kalau cerita Abu Nawas dikandani omamu kemalingan. Lama ini melayu di ngulon. Yang tak kok pakar astronomi, dia melayu neta. Loh, kita tak kadang melayu ngulon kok malam melayu neta. Jadi ini bola. Gua ketemu. Yang dari bumi apa? Lah itu pun repot, tak untuk masalah seperti itu.
Ya mulane nganti saiki dadi masalah. Lha iki cerita serius ilmiah. Saiki dadi masalah. Imam Syafi'i dinyak tenan. Dalam hal ini mazhab Syafi'i itu tidak bisa diikuti. Ketika Imam Syafi'i berpendapat orang wajib istiqbal kiblat, itu harus ainul Ka'bah. Itu ditentang betul oleh mazhab Hanafi Hambali sampai sekarang. Akhirnya Ashabi Syafi'i merevisi. Merevisi artinya sholat itu wajib madhep Ka'bah ketika di depan Ka'bah. Ketika jauh hanya nahwal Ka'bah. Ini disebut di Quran nahwal masjidil arah itu. Karena kalau betul ke ainul Ka'bah, sholat yang sak dunia mesti rasa. Lho nggih to. Lah kok sah sepundi caranya? Taruh saja kalau Ka'bah itu luasnya 40 meter persegi, atau taruh saja sebenarnya gampang 10 meter. Kalau luas Ka'bah taruh saja 40 meter atau 10 meter, berarti bentuk masjid satu dunia hanya 10 meter. Karena kalau stop melebihi 10 meter mesti orang madhep Ka'bah. Lah kalau kali sekian negara Prabowo negara. Jadi sholat yang biduan saya madhep Mesir, madhep Meksiko. Jadi niat madhep Ka'bah malah madhep Cleopatra, Fir'aun. Lah iya toh, kalau selisih 1 meter kali sekian negara bisa kamu bayangkan kan? Bisa beda negara. Sebab itu madhep Ka'bah, madhep di. Akhirnya Abu Hanifah ya madhep Ka'bah itu kira-kira madhep negara Mekah mana. Kan kabeh dihitung to, misalnya niki penting caranya. Kalau Ka'bah misalnya luasnya 40 meter. Logikanya berarti semua stop atau bentuk masjid enggak boleh melebihi 40 meter karena nanti punya akibat tambah luas tambah nak madhep Ka'bah. Apalagi kalau jauh. Malah jumlahnya bisa beribu-ribu kilo melencengnya. Gitu. Akhirnya cara fikih ulama berpendapat yang penting madhep ngulon. Sebab itu masjid-masjid ini kalau cerita ilmiah, masjid zaman Mbah Ahmad Dahlan, zaman Basim Asari itu asal madhep ngulon. Masjid zaman era Keraton, kasus zaman Sultan Agung pertama itu asal madhep ngulon. Ketika ilmu falak ditemukan secara besar-besaran, termasuk ditemukan yauma rostil kiblat, bisa dihitung secara falak, kan sakit atau dihitung secara apa? Falak. Ini sakit banget kan, misalnya Ardul Barat Mekah itu pirang derajat, Indonesia pirang derajat, kan sakit dihitung tiap tahun entah 2 kali, entah 3 kali itu kan sakit dihitung yauma rostil kiblat. Pas tanggal sekian, jam sekian, matahari tepat di atas Ka'bah. Berarti semua bayangan menuju kan sakit dihitung secara falak. Akhirnya masjid teng Indonesia ketika era Ahmad Dahlan Basim Asari di modern yaiku kudu madhep ainul Ka'bah, yaiku lewat teori falak yauma rosdil kiblat. Lah berhubung rubah nama masjid iku tasjih nio akhirnya sopedok sing diringno. Paham ya? Gratis tapi tetap madhep kiblat. Kados masjid teng Kauman teng budi-budi ngoten teng Kudus. Itu sejarahnya begitu. Tapi zaman era Sultan Agung wali-wali dia tidak salah. Tidak salahnya kalau mazhab Hanafi lainnya pokoknya sementing madhep Mekah. Mergo kan nuruti fikih fanatik, mestinya luas masjid juga tidak boleh melebihi luas Ka'bah. Mulai kena kalau fikih teman-teman yo keliru, enggak tahu usulnya sebulan nih. Paham ya? Terus itu jadi apa? Jadi itu prosesnya panjang. Kenapa orang zaman itu ulama-ulama besar tidak ngarang fikih? Karena takut orang tidak belajar kitab. Tapi saat ini buat wong Islam Quran apa dihafal, kitab fikih ngelotok, buku-buku umum ngelotok, berita ngelotok. Tapi kadang ayat apa tentang dirinya sendiri saja dia tidak tahu. Itu kan ngeri. Misalnya kita punya masalah, jadi nasihat Quran kan ya sederhana, watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Saling berwasiat kebenaran, kesabaran, urip yo damai. Tapi dia pakai teorinya sendiri. Orang kalau diinjak-injak kok tidak balas itu gimana? Harga diri kok digini. Itu kan teorimu dhewe, Quran ora ono teori ngene. Itu kan repot, ya kan sudah kelamaan tidak hafal Quran, kelamaan tidak tertanam ayat-ayat Quran di hatinya. Dia tidak termasuk ayat orang yang mlebu ning napa bahwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ya akhirnya jadi ngeten iki. Permasalahan-permasalahan fikih sudah meluas. Sementara orang sudah tidak kembali kepada kitab buah. Jadi contohnya kasus masalah kiblat, kasus masalah wasapaten idarujatum.
Kasus masalah makanan. Makanan wak doyek sekali kita. Gara-gara daging sapi ibu kecok haram, kabeh haram. Wakil barang kabeh haram sing halal kena flu burung ya kan malah repot kabeh. Kosmetik di ngoten. Kita ngaji fikih sing ana alkohol hukume ngene-ngene. Saiki tiap kosmetik nganggo kadar alkohol. Apa hukume ngene-ngene dibule ning semprit tiap minuman tertera kadar alkohol sekian. Sawangane iku nak sing saking degan itu. Sawangane nak gaweane wong desa sing saking napa niku. Nah tenggene kula namine toak niku. Sawangane nak toak itu haram tenan tapi nak semprit dikemas apik sawangane halal gampang bodhone wong Islam. Padahal padha-padha tertera mengandung alkohol. Tapi seprit rapi, kiai ngombe sawangane ora mabuk, nek ngombe toak sawangane kiai napa? Mabuk. Padahal ya padha-padha mangandung ragi, ngandung napa alkohol. Sebelum penak bodhone wong Islam. Jadi masalah lucunya itu tadi. Kenapa yang alkohol yang diragi di toak sawangane harame tenanan? Nah ning seprit mau kiai tertentu sing nekat gak ngombe napa? Seprit. Kiai sakniki pun purun sedang. Sawangane ya Islami. Artinya tidak ada masalah. Tapi nak misalnya ngombe toa, lo biasa teng Tuban itu terkenal toa. Ini baluk mana terkenal toa teng Tuban. Lo biasa kadang ngombe gitu. Ya tak kok. Lo kesulitan mana ngombe toa. Tapi kamu tunggu itu tegar orang toa. Dan asli agak mabuk, ya orang mabuk. Kalau ngombe seprit. Nah kenapa nak alkohol di seprit? Padahal tertera resmi ngandung apa? Kue radar ini haram, naik kiara haram. Jadi kita ini ya, itu akal-akal orang Yahudi. Orang Yahudi itu ya begitu itu mulai dulu. Ketika nandingi Quran tidak bisa secara sastranya, wis rasa tandingi, wis karuan keliru. Wong sing pakare saja wae ngarang karu-karuan. Musalam al-kadano al-filu mal-fil wa ma'adrokan apa? Mal-fil lahu kurtumun tawil wa dhilhu napa? Kafir maunya apa? Akhirnya ditandingi kalian wa minan nasi mayyastari lahwal. Sing sakniki nganti sakniki mandi. Gitu. Orang itu mudah polemik tentang buku-buku besar, tentang buku-buku bestseller. Tapi semua polemik itu apa artinya untuk Islam? Apa untungnya bagi Islam? Sementara Quran sudah tidak pernah dipolemikkan, tidak pernah didiskusikan. Ada misalnya adu polemiknya tentang tokoh siapa adu polemik tentang menafsirkan ayat apa, itu kan sumbut. Sehingga terbiasa dengan polemik-polemik Quran ini tidak tentang buku. Buku bestseller diperdebatkan, artinya apa? Paham ya? Itu masuk nih, bahwa minan nasi nopo mayastari. Akhirnya sahabat itu belajar komik nih, cerita tentang Titu, cerita tentang Cleopatra, Pangeran Farouk dan sebagainya. Akhirnya dorang ngaji. Dan Nabi ngerti, kok dorang ngaji doning di. Do mau komik ya Rasulullah. Jadi kita di sinetron itu. Lalu kita sama delok tenggene asbabun nuzul teng lubabin nukul. Pokoke teng kitab-kitab asbabun nuzul itu asal usule wa minan nasi ma yastari lawal hadis. Orang Yahudi itu kepengin wong Islam gak istighol di kitabillah. Terus Allah juga nenggone juz 13 itu diterangno awalam yakfihim anna anzalna alikal kitab Islam apa? Alaihi. Kok ijek butuh komik, ijek butuh buku-buku impor. Apa gak cukup Quran sing tak turunno iku? Lah kowe sinau Quran 30 juz nganti kiyu nganti tuwek agak ngalim-ngalim. Artine kan ya ora iso puas. Apa kowe wis puas apal Quran terus ngalim saiki sampe butuh kitab liya. Awalam yakfihim anna anzalna alikal kitaban apa Islam apa? Wong itu saiki panjenengan paham kenapa silsilah Quran didustakan itu tidak bisa, tapi ditandingi supaya orang Islam tidak belajar Quran itu bisa. Namun kalau terasakan ini berbayar uang nana di majen saya apa lawal hadis. Walakot makan nakum lan teman-teman nempat mak ingsun kum ing sira kabeh ya bani Adam bani Adam fil ardi ing dalam bumi. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun nakum maring sira kabeh fiha ing dalam arat ma Aisyah ing pira-pira sebab pengupo jiwa, sebab penguripan bilia lawan ya. Asbab maksud bilia ini mergi wonten qiraah sing ma'a dadi boten ngangge ya tapi ngangge hamzah. Bilia iklan ya asbaban tegese pira-pira sebab. Saisuna kang urip sira kabeh biha kelan asbab. Utahe dawuh ma'is jamu ma'isat niku jamae lafat ma'isat. Qalilam mataskurun qalilam sithik banget litak kidil kilah krana nau kidil kilah taskurun syukur sira kabeh ala dalih ing atase mengkono-mengkono kabeh.
Walakat khalaqnakum lan teman-teman gawe sapa ingsun kum ing sira kabeh abakum tekse bapak sira kabeh Adam Adam. Tumat warna aku mongkon nuli gambar sapa ingsun kum ing sira kabeh sawarna. Tegese gambar sapa ingsun ku ing Adam. Aw antum utawa gambar sira kabeh kidori ing dalam gegere Adam. Tumakul namung kono li ngucap ingsun lil malaikat maring malaikat usjudu li Adam. Usjudu sujud to sira kabeh li Adam maring Adam. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bikin sinak kelawan dilo. Maksudnya buatan kabeh sujud sholat. Soalnya kabeh kata sujud sakliyane Allah itu artinya buatan sujud kabeh sujud sholat sekedar di dilo. Bil silak kelawan dingklo. Fasa jadu mengkopodo sujud to malaikat ila iblis kecuali iblis abal jin. Jadi bapak jin karena ana sapa iblis benal malaikat ana antarane malaikat. Lam yakun ora ana sapa iblis minat sajidin setengah sane wong sing sujud kabeh. Kala dawuh sapa Allah taala mau te apa iku manak ngalang-alangi apa maka ing sira Allah tersida yen to sujud sira. Lau te la zaidatun zaida. It amar tuka nalikane perintah ingsun ka ing sira. Kina amar tuka. Kala ngucap sapa iblis ana te ingsun gurun luwe apik mindu tinimbang Adam. Kala tani damel panjenengane ingsun minaring saing neraka. Wa kala tahu lan gawe panjenengan ru ing Adam mintine saking lemah. Kula luwih terhormat, kula materine saking geni jenengan saking napa iblis. Kula materine saking geni iblis sinten Adam trimo saking napa tanah mintine. Wa kala talan damel panjenengan ing Adam mintine saking lemah. Kala dawuh sapa Allah taala fahbitin. Mongko meduna sira min hasan jannah minal jannah. Wakila minas samawat. Fama yakunu laka mongko ora sayekja laka kedhisira iblis antat akabar yen to angkuh sira. Fiha ing dalem jannah. Fakus mongko metu sira mindah sanging jannah. Inna kasa temni sira wa sawirin setengah sange wong sing ina kabeh dali dan tegese wong sing ina kabeh. Kala matur sapa iblis angkir kula aturi ngenteni ngekeki penundaan panjenengan ingsun. Akhir tegese ngakhirno panjenengan ingsun ila yaumi pasun maring dina den tangekno sapa manusa ayat tegese manusa. Kala ngucap kala dawuh sapa Allah inna kasa temni sira iku minal munzari. Iku setengah sange wong sing dikai penundaan. Wa fi ayatin ukhra ila yaumil waqtil ma'lum, maring dina sing den tentokno. Waqtan nafsil ula tegese wektu tiupan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis, "Fabima aquitani, mongko sebab oleh nyesatno panjenengan ingsun." Bihwa ida tegese sebab oleh nyesatno panjenengan limaring ingsun. Wal ba'u tiba lil qasami krana qasam. Wajabu tiga bekosam ngene la akaidan nalabim siratal mustaqim. Yektine bakal nunggangi ingsun. Lagu maring Bani Adam eli Bani Adam sirata ing dalan panjenengan al mustaqim ingkang becik. Ai ala torek sing ngatasi dalan al musil ingkang nyampekno ilahi kamare panjenengan. Sumala atian lagu mongko nuli nekani ingsun luming Bani Adam min bain aidihim saking antarane ngarep-ngarepe Bani Adam wa min khalfihim. Lan saking guri-gurine Bani Adam an aiman lan saking arah tangane arah kanan wan sama iki saking arah kiwa kuli jihad den tegese saking saben-saben arah famna mongko nyegah ingsun rumeng Bani Adam an sulubi saking ngambah dalan kala dawuh sapa Ibnu Abbas wala tati lan ora kuwasa sapa iblis ayak dia ingin to nekani sapa iblis min faqih saking arah dhuwure Bani Adam li ala ya kula supaya orang ngalang-alangi sapa iblis benal abdi ing antarané kawula wa bena rahmatillah lan ing dalem antaran rahmate wa taala wala tajidulan ora bakal metuhi panjenengan astaruhum ing aki-aki Bani Adam ora jinan petuhi sakirina kale wong sing syukur kabeh mukminin tegese ingkang mukmin kabeh kala dawuh sapa apa muni kula terangno bali terangan wae menyangkut Quran kemudian termasuk Quran adalah cerita nggih cerita diusire iblis saking suar. Ya Quran mau cerita iblis itu godho Adam terus Adam melanggar. Berhubung Adam melanggar, Adam diusir saking swarga, setan iki tan diusir saking. Ketika Quran hanya cerita gitu ya hanya sampai situ. Kemudian ketika era tabi'in, era Hasan Basri, sing duwe murid cerdas jenenge Wasil bin Atha. Terus ada masalah-masalah teologi. Ini ku Mu'tazilah berpendapat jannah ning kono sing dimaksud perkebunan. Jadi Nabi Adam ku tau manggon daerah sing kebun,
sing rimbun, sing apik, berhubung Allah duka diusir. Jadi maksudnya piye? Kira-kira ning India terus diusir ning Mekah. Ke India itu subur, diusir ke Mekah napa? Kerja. Ahli sunnah terima. Yo ora iso swarga tenan ning ndi? Ya ora ora urusane wong alam. Ahli sunnah kan paling pinter muni wong napa? Alam. Wes pokoke ora ngono. Ora terus India ditindak ngemudi Mekah. Yang nanti saat ini ke perkara. Pokoknya anggar Quran itu difekihno, diteoligno, jadi kelompok-kelompok tertentu mesti masalah. Itu tadi. Manusia tentu punya fantasi. Lah fantasinya manusia itu macam-macam. Gitu nih. Cara sampeyan di sini lahir kok neng angkasa luar kono, neng antariksa. Kita lahir di dhuwur pesawat ya. Kira-kira darani bumi ku langit ta ora? Langit dong, nek sampeyan dhuwur pesawat dhuwur ya langit bisa gitu kok. Berhubung lahir neng bumi sing bonggol iki delok dhuwur iku langit. Sampeyan saiki nek anggo teori falak. Iso wae sampeyan saiki posisine ning isor cara teori falak anggo bumi mergo ning isor. Tak boleh kan. Mulane Imam Fakhrul Razi ditakoki, ini ilmu kelas tinggi, tapi ditakoki Fakhrul Razi. Nah, maknane Quran itu nganggo ilmu falak apa ilmu sawangane? Ya kadang sawangane, ya kadang nganggo ilmu falak. Maksudnya ilmu sawangane itu piye? Quran itu kan piye wae bahasa. Lah bahasa itu kan mengacu sawangane. Ini rupanya tenan apa? Misalnya begini. Ahli falak sekalipun niku nak muni ya tolaatis samsu. Matahari Engkau ketika matahari terbenam, ahli falak lah yang muni gorobatis samsu. Matahari terbenam. Padahal secara teori astronomi, teori falak tidak ada tenggelam juga tidak ada terbit. Karena kita berputar di bumi, efek dari putaran itu kita kadang madhep matahari, kadang ngungkuri matahari. Pas madhep matahari jenenge rino, pas ngungkuri matahari jenenge ya mestinya orang ono tolak ati samsu gorobati samsu mestinya ngene. Aku lagi ra madhep srengenge, mulane aku ning bengi. Madhep srengenge mulane ning ri. Begitu seterusnya. Lah saiki ketika Nabi Adam diturunno saka langit, iki kan wakilan, maksudnya langit itu terus piye? Itu masalah-masalah yang bisa memecahkan zaman era ulama Fakhrul Razi. Mulane sampeyan ngasih tafsir Qala Razi, Imam Razi itu pertama ulama yang mentradisikan menjawab masalah-masalah falakiyah. Karena Quran itu ngakui teori astronomi, teori falakiyah itu yang disebut waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina nawa wal. Allah Ta'ala itu menciptakan matahari, menciptakan rembulan. Kabeh itu dua manazil, dua posisi tertentu. Itu supaya kau iso niteni kita alamu ada di sini nano, supaya kamu punya perhitungan yang tepat. Jadi santri-santri ngerti bahwa saat kita raiso falak itu sebenarnya kriminal. Mergo falak itu satu ilmu sing diajar Quran, sing diakui Quran. Tapi kita tidak mau belajar falak. Ya mergo mau belajar sabar enak era Quran. Kalau sabar itu kan kita marah terus seneng ono nasihat sabar. Wes ra duit malah kan mikir falak kan malah ngeluh kan. Mulane ayat Quran podo-podo ayat, angger sing ayat sae gak populer ning pondok. Populer ning kampus. Ning kampus walian, ayat sabar gak populer, mergo mereka seneng dinamis. Ayat falak populer. Jadi nak pondok ayat sabar populer, ning kampus ayat-ayat sae populer. Tulisan-tulisan Harun Yahya dan sebagainya itu populer tentang kuaya, tentang sains. Jadi kalau tak cerita, karena sains ini yang penting, teknologi itu tidak penting. Teknologi itu hanya menghasilkan, misalnya mesin berputar. Itu saja teknologi pesawat atau mobil paling hanya menghasilkan mobil berputar, pesawat berputar, bisa terbang. Nanti yang bisa mandu itu ilmu, sains, pengetahuan. Itu yang disebut waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara napa. Sama tak cerita nih, zaman Imam Khawarizmi, zaman Al-Jabbar. Niku pun sakit, misalnya nih, sistem navigasi pesawat. Itu yang bantu tidak teknologi, tapi pengetahuan. Kan sakit dihitung tuh. Garis bujur bintang di Irak itu berapa? Mekah berapa? Jogja berapa? Jadi kalau pesawat terbang dari Jogja berarti dari garis bintang berapa? Nanti turun di Jakarta di garis bintang berapa? Berarti yang
Yang atur sistem navigasi adalah ilmu pengetahuan. Sebab itu yang Maradil Kiblat tadi diketahui saking biduan ini sakit, saking Jogja sakit. Urdul Barat Mekah itu sekian, posisinya dengan matahari sekian. Berarti pas tanggal sekian matahari persis di atas Ka'bah. Nah, persis di atas Ka'bah berarti bayangan yang di sini berarti semuanya menghadap ke Ka'bah. Itu jenis ta'lamu ada di sini napa? Wali. Tiang nelayan ki ngoten, wa bin nasmihum yahtadun wa alamat wa bin nasmihum yahtadun. Orang di tengah laut itu tidak punya navigasi, tapi ketika ngapal sistem perbintangan, dia bisa tahu nah iku ning lor utawa ning kidul. Niki ben koyo rugen barang sing gelem ngaji. Wong senengane santri belajar sabar, tawakal. Ya itu memang termasuk Quran, termasuk Quran juga bicara sains, ilmu pengetahuan. Itu bisa itu. Kalau sinau tafsir Munir itu khatam itu khusus yang tentang falak. Karena kalau falak yang ditafsirkan di Quran itu lebih gampang. Di bang zaman belajar spesial falak kasus Abdul Rusul Falaki itu membantu sekali. Jadi teknologi itu hanya bantu mesinnya bisa bergerak. Tapi setelah itu dipandu sains pengetahuan. Itu tadi misalnya pesawat navigasinya ini di bujur bintang berapa. Makanya kayak peluru kendali itu bisa karena misalnya dari Amerika itu bujur bintang berapa nanti dicedokno ning bujur bintang berapa. Pesawat juga gitu. Lah kita sekarang juga bisa ngitung. Sekarang di Mekah itu jam berapa, terus posisi matahari di mana. Sehingga apa itu penetapan kiblat itu saged ditentokno sing disebut yaum rasul napa? Kiblat, kalender awal. Bisa dihitung. Iku jenenge ta'lamu ada di sini napa? Lah sebab itu Quran ketika cerita Ashabul Kahfi itu istilahnya ketara nak pakar falak. Walau itu fikah sihim salah samiatin sinina. Itu diterusno wasdadu napa? Karena falak niku mengacu pada Komariah atau Samsiah. Jadi kalender sak dunya mau mengacu loro arah Komariah, Samsiah. Komariah lebih cepat. Selesainya kalender lebih cepat karena Komariah bisa 29 dan bisa 30 saat. Gitu, tanggalan bulan bisa 29 dan bahkan sering tidak bisa 30. Sementara tanggalan umum sering 30, ya kadang 30 siji tanggalan Samsiah. Iku dihitung nak tiap tahunnya rata-rata kacek pirang dino. 13 itu kali 300 tahun jadi ini sangat tahun. Mulane Quran ora muni salah samiatin sinina tapi ditambahi wasdadu. Itu dihitung perbandingan Komariah kalian sama delok tentang tafsir Munir. Tapi ilmu ini sudah mati. Ya matinya kena apa ya? Ilmu Quran sini kan mati. Ngapain susah-susah mikir gitu? Itu tadi. Kena rugen ngaji, kon tawakal cocok, kon sabar itu kan terus. Ya itu kan bagian dari Quran, tapi tidak boleh Quran terus ilmunya dimatikan. Hanya karena kita tidak tahu atau tidak ingin tahu. Nah, ketika Barat maju, Eropa maju, orang Islam kecolongan. Padahal dulu majunya Barat itu pertengahan Eropa ketika Andalusia dikuasai Islam itu karena ilmu Islam termasuk ya Quran itu. Sama tak kok pakar-pakar tentang Barat. Satu-satunya kitab suci yang ngomong sains ya Quran itu. Di Injil tidak ada cerita tentang waladhi ja'al samsa dia awal qamar nura wa qaddarahu napa. Mana dia ta'lamu ada di sini napa? Tidak ada. Injil soal keterangan itu cinta damai kasih nak ditabuk pipi kanan kayak di kiri. Jadi nasihatnya nak dipisah ya menengahi gitu. Kalau Quran tidak ada. Tapi orang itu orang Islam yang tidak belajar gitu kan. Yang kafir bisa tidak belajar. Itu kan perkara. Lalu kalau ngaji memiliki bocor terasa atau kalau kampanye ilmu Quran yang semestinya, termasuk ilmu falak. Karena sains ini menolong sekali itu tadi sistem navigasi pesawat atau sistem nopo jenis pertanian itu ngantung ilmu falak. Sama pakar falak ngerti ini musim kemarau, musim berat sakit dihitung. Ketika bulan ini masuk musim, bahkan gerhana itu bisa dihitung detail. Gitu, sama ada kalender. Mulane ana wong kok sawal ora percaya hisab ya nemen klirune. Meneh nek ngitung dino, ngitung kalender gerhana saja bisa detail. Nggih to, misalnya jam 09.00 kok gerhana. Gerhana dimulai jam 9:10 menit di kemiringan selatan. Luas gerhana sekian inci, lama gerhana sekian menit. Itu rata-rata benar apa enggak?
Benar, padahal ngitungnya setahun sebelumnya. Ngitungnya setahun. Gitu, misalnya gaya kalender 2009, itu kudu menyelesaikan kalender 2008. Jadi 2009 sama ini mau sakit digarap. Niku sakit nebak detailnya gerah. Iya percaya. Angger sono ning kalender gambare gerhana, engko salat gerhana. Tapi kenapa angger siji sawal gegere ra perkara iki? Jadi syaratnya kudu ru'yah. Kemarin kena wong belah teragung ru'yah dintel kaya NU Jawa Timur. Ini ketuaan itu kanca kula cerita. Wah kula yang merasa dosa kok sejak pengeran piye bisa percaya mbek wong belah. Ya kalau merasa dosa barang ya bento barang. Itu masalah betul. Sebetulnya cara pikirannya itu ada hadis bahwa sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Orang tuh harus puasa saat melihat rembulan. Tapi masalah yang terjadi kemudian saat yang merasa melihat, mengklaim melihat itu tidak ahli ru'yah, tidak orang yang memenuhi syarat ru'yah. Ya itu kali kok ngeten, kowe nek ana wong tiba kulungi, tapi urusane kowe dhewe ya pincang. Ya wis suwe nek wong tiba kon nulungi, lha kowe dhewe ya pincang. Nek ana wong ora dalan didono, urusane kowe dhewe pincang. Mulai teng sarah-sarah hadis terangno, maksudnya sumul ru'yati, orang itu puasa karena ru'yah, ya ru'yahnya ahli ru'yah, ru'yahnya yang pakar ru'yah. Nah kemarin kan janda, tim yang disuruh NU resmi pakai teleskop macam-macam ning Tanjung Kodok ora muni ru'yah, sing wong belah Madura dhewean ning laut muni ru'yah. Nah time 8 tau sekolah kabeh nggawa peralatan ora ru'yah, kok sing mata telanjang muni napa? Ru'yah itu iso dinalar tingkat akurate. Tapi akhirnya percaya sing wong sitok ru'yah tampo alas. Muni wis rapat poso ra uwes. Mergo ru'yah bodoh. Ru'yah bodoh kan seneng lho. Bu bener bu ora pokoke oleh. Makanya Imam Subki nanti kalau ngaji teng riyen zaman teng dalam memang Romanto riyen teng zaman teng wetan cerita tidak semua orang Syafi'i berpendapat takdimul ru'yah sama delok teng Sarayana banyak ulama yang berpendapat wajib takdimul hisab. Ya karena hisab itu akurat. Lah bukti aturannya itu tadi ngitung gerhana saja bisa. Padahal kayak apa tulisnya ngitung gerhana? Lamanya gerhana dimulai menit keberapa? Terus miringnya gerhana itu di sisi kanan bulan atau kiri, dan itu rata-rata benar. Paham ya? Ini yang disebut ya selalu naka anil ahillah kuliah mawaki tulina sinoboh. Bahwa rembulan didesain sedemikian rupa oleh Allah itu dia mawaki itu nopo lina sebagai tanda waktu, tanda satu peradaban waktu, proses nopo. Tapi ilmu ini dimatikan ya justru oleh pesantren sendiri. Neng ilmu umum diurit lewat ilmu astronomi sampai ada peralatannya macam-macam. Di ITB banyak, di kampus-kampus banyak. Padahal di pondok dulu penemunya itu dulu pondok. Sampai riyen gurune gitu rekan jenis Jalil itu bikin rubuk. Rubuk ini yang gambarnya kalau tutup es niku. Sampai mungkin nanti ngaji ngerti ono kayu jati bentuknya nyata. Mau kayak tutup dawat nonton. Ini wakil sekolah dimnya, itu gua tutup dawet kok bobo. Diarani rubuk artinya itu nak logika dia bener. Dunia itu bulat bola, sing iso tak matlak di ilmu ini mau 1/4. Sebab itu kejadian di dunia sing podo mau 1/4. Misalnya teng mriki bengi, berarti sing bengi ya mau 1/4. Saat ini soalnya Arab Saudi sorino terpaut 4 jam. Kalau sekarang jam 9 Arab Saudi bisa jam 5 kan ngoten lho. Lah sekarang di sini tropis. Ya paling 1/4. Kowe nek ning kutub kepen gedindil panas. Napa? Penuh napa? Niku di ilmu niku. Jadi dunia sing sak iklim sak wektu mau rubuh mau 1/4. Liyane teng mriki tropis, teng mriki kutub. Memiliki matahari tertib 12 jam karena kebetulan dilewati garis khatulistiwa. Nah, tenggene kutub isorino mau 8 jam 9 malah setahun borino pembiro. Paham ya? Lah mulane wong Islam diwarai iki lho rubuh. Jadi dunia sing kembar mau 1/4. Liyane koyo tolak belak. Tapi ilmu itu mati. Lah barang mati ulama Indonesia dipek ayem.
Iki jenenge bento. Arab Saudi bodoh kene ra bodoh, ku sate Islam ning Arab. Saudi repot kena bento. Wong Arab kene wong padano iki urusan wektu. Repot nganggo logika. Wong Arab bodoh ora anut repot. Bolane kok kula. Dadi pancen bodoh kok kulon. Repot itu tadi deh. Lucunya kula kok enak ngajinya ten ra iso emosi. Itu ilmu Quran. Dan kita matikan sendiri. Padahal jelas ayatnya sore. Ya alunaka anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nas. Wallazi ja'ala syamsa diya awwal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina lahu. Mulai mana terus. Kalau jauh sapa apa utus metu sira mindasangi janamatmu man hale den hinano bilang jati ema iban sing kang den hinano amangku tan utawa hale den. Mazkuran ingkang den dono sange rahmat mubahadan tegese den dono ali rahmati sing rahmat. Lama nyektine uti wong tabiya kang anut sapa man kae sira minggim sange manusa menana. Walamu telamu tidak kron tidak amwati atun to dasari kok sambare kosam. Wa di sini kosam ngene la amla anna jahannam. Ini bakal ngebayi ingsun jahannam ing neraka jahannam ingkung sangi sira kabeh asmaina halis kabeh. Mingka tegese sangi sira biburiya dikasetane anak turun sira. Wa minan nasilan sange manusa. Wa bilan iku tetep ing dalam dawul amlaan mingka ning sak teruse mingkum asmain iku. Taslibul hadir ta menangno domir hadir ala wa ing atase domir koi. Wa fil jumlati ulan iku tetep ing dalam jumlah makna jaza iman utawi makna jaza makna jawab man asartiyati kang sartiyah. Man tadi akau adibhu. Man tegese uti sapane wong tadi anut sapa man kae sira wa adibhu mongko nyekso ingsun ku ing. Pakola lan dawuh sapa wa ya adamu ada fuskun menengo sira antare sira tak hidun didomir di fiskun liyuk tofali wa juga lan butuh sira hawa bil masjid. Aljana ta ing swarga fakula mongko mangono sira min haitu siku masangking apa wae te karep sira. Wala takrobalan aja mar-mar sira hadi sajaro ta ing kilawit. Bil akli kelawan mangan minyak sang hadis saja. Wajati asajaru al-finto finto. Yuk gandum bono. Kalau nanti ini terus hilang. Buah yang dimakan, Nabi Adam mau darah ini gandum. Tapi nak versi Indonesia buah terlarang buah apel. Sempong. Jadi ngaku versi ini apa? Piyambak. Gandum buah apel. Soalnya melanggar. Pataku nama kau nasi roh guna doli minas tengah sayang sing dolim kabeh. Fawas-wasa mongkong rujuk lagu mamaring Adam lan Hawa sopa setan iblis utik iblis. Dia supaya ngetokno sopa iblis dira diksi ngetokno sopa iblis lagu mamaring Adam lan Hawa. Ma ing perkara wuria kang den tutupi sopa apa ma eku ilam minal muar. Dedawu wuria ku wajan ku ilam minal muar. Anu masaring Adam lan Hawa rupane min sawati masangking wadine utawa napa nggih barang olone Adam lan Hawa. Wa qala lan ucap sopa iblis mana hakuma rabbukuma hadis saja. Mana orang nyegah kuma ing sira loro sapa rabbukuma pangeran sira loro an hadis saja dicang ing lawit. Ila antakuna kecuali ento ana sira loro karo hata antakuna. Krana wedi ento ana sira loro malaikat ini dadi malaikat karon wa quri abi kasril lam malaikat ini. Altakuna utawa ana sira loro minal khalifina saking wong sing langgeng kabeh. Lane terus kiai Jawa nak ndarani wit khuldi mergo wit sing zaman iblis milju dam. Kowe ora oleh mangan wit iku ya mergo pangeran mesti tandingi. Kowe ora sebagai pangeran awet. Mergo dekne mangan wit khuldi. Lah nek kowe mangan wit khuldi ya awet. Autakuna apa? Minal khalidin. Lah diarani pohon keabadi. Abadian khalidan diwarai ke setan. Kowe ora nek pengen abadi. Ya mangan wit khuldi. Mulane terus kiye nek cerita pohon apa? Khuldi. Khuldi artinya abadi. Dadi nek mangan wit iku terus abadi. Nah biasa yo tertarik. Tapi tertarik Nabi Adam mungkin kalau terangkan orang kok perkara diri setan buat. Ketika ditakoki pangeran, dah lalu akhirnya nurut setan. Tak kandani kan nurut setan, kok nurut setan. Niku Gusti, mari tambah sumpah nanti namanya jenengan wawahi. Lah kula mboten nyangka nak wonten tiyang kok wani sumpah sing bodoni jenengan. Akhirnya Allah langsung disepuro. Pas tabahu rabbuhu fajalahu minas sholih. Ini ruang berpaham ini. Ya, jadi iblis ketika ngerayu Nabi Adam gak tertarik. Dah, mangan khuldi.
Mau dilarang pangeran. Kowe nak mangan iku dadi raja. Autaku namnal khalidin kok kowe abah. Iki ra ngandel. Mulai Nabi Adam ngandel iku waqo sama guma. Iblis wani sumpah. Wallahi iki sarane pangeran. Demi itu Tuhan. Akhirnya Adam mangan. Ketika mangan, mbon bisir pangeran sempat ditakoki akhirnya kowe kena apa kok nurut mbek setan? Gusti, pengapesan kula nak wonten sumpah sing ngatasnamaken jeneng. Dadi kula niku mboten nurut iblis. Kula niku mboten saged bayangno tiyang kok mendustakan asmane jeneng. Akhirnya ambek Allah langsung diangkat dadi nabi sing pilihan. Fastabahu rabbu. Mergo wedine sinten? Nabi Adam nganti percaya iblis itu bolak-balik faktor namane Allah. Jadi kalau gue kebodohan sampai uang, mereka uang yang muni Allah, itu sampai pengiran itu diancar sih. Mereka kebodohan. Lalu kena dibodohi kiai atau ulama atau orang soleh, itu diajar pengiran. Mereka gue percaya nih atas nama tuh Tuhan. Lu kan tadi pulau gak ada diri. Artinya kan hormat kita itu bukan pada orangnya, tapi karena kita Allah. Kulon boten ngira, boten singkat, wani bodoh ini. Dulu tenang. Paham? Jadi, itu kenapa Allah begitu mudah memaafkan Nabi Adam? Sampai dengan sebagian ayat, karena fajtaba rabbuhu faja'alahu itu. Langsung dipilih Allah. Sudah sampai pakai surat Maryam atau surat Tuhan itu. Innalaka ala tajua biha wa la ta'ra wa annaka la tasma'u biha wa la tashafa wa spesial setan terus akhirnya nanti mangan. Terus wa aso adamu rabbahu fahuwa summat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Summat taba mongko nuli milih sapa Allah ing Adam sapa rabbuhu fataba alaihi. Jadi bareng melanggar Allah langsung ngobati. Mergo ketika diinterogasi Adam, Gusti kula mboten percaya kalian iblis tapi nyebut asmane jenengan. Kulo nu pengapesan wonten tiyang asmane nopo? Jeneng. Ya kayak di dunia kita itu ada penipuan atas nama agama. Itu pengapesan. Wah bodonilah lewat jalur kaji ya, menglihatkan sidik-sidik uang ikhlas. Nama mereka ya atas nama apa? Tuhan ya atas nama Allah. Mana kalau ibadah paling seneng sholat, orang nak didol, boleh bisnisnya biye. Bisnisnya ketu ya wajib. Kalau sholat nak ketunan ya sah. Sarung, celananan ya nopo sah. Kangelan di bisnisnya sholat. Nak haji rak ora, pakaiannya kan khusus ikram. Ada detail, gak oleh sing jahitan itu tuh nganggo desain khusus. Akhirnya pabrik kan iso bidik pakaian nopo ikram. Sholat aku hati ya mbak. Pakaiannya bebas, sarungan ya wajib, boleh nganggo celok, kemulan ya oleh, kalau sholatnya tak labah. Sholat, nggak nabi di sahabat kue repot sampai dilakopi hamamatul masjid, merpati ini masjid, mereka berdino jamaah. Ibu nak jamaah takoki nabi, lo cuma jamaah kok dewean, kok gak ambek bojo, Gusti sepundi, kelambi kulo namung setunggal, nak kulo bojo kulo blosor, nak bojo kulo sholat. Kalau nggak, angin kiri ini. Iya, jadi nabi ya, nak ngono lu ya api ya ngono lah. Sesuai kak khawatirnya sedang ngajak nabi, stilon dungan suka. Soalnya walau zaman dungan suka. Juga mulai dibedul gak jamaah, bisa tambah jamaah. Akhirnya jadi kedua. Akhirnya jangan salah bau dasar musang. Dari salah bau artinya apa? Musang. Jadi bisa jenenge ora salah bau, kayak Abu Jahal dan ibu bisa jenenge ora apa? Abu Jahal. Sholat itu repot, sarungan tok ya, kalau sholat yang tiang-tiang kuno ya sarungan tok ya, damai, orang zina takut. Orang kayak di bisnis loh. Paham ya? Jadi mulai riyen, nenek moyang kita, leluhur kita kebodohan nak bolak-balik di atas nama Allah. Nganti saiki Allah bidal-dal. Ini anak senang kiai, ini selamat dunia akhirat, milih partai ini kan ya dal Allah. Nah, kepen kaji mabrur kudu wonten sing mandu. Mergo nak mboten wonten sing mandu rawan mboten sah. Lah sing mandu napa mikir niku. Ora karu-karuan. Nah, yo halal mboten masalah. Ndak apa-apa, muni buat bareng nanti ikut ndak apa-apa. Ndak apa-apa itu halal, mboten masalah.
Tapi sejarah, kalau wajah nasarai, tenggene, kenapa Adam itu begitu? Jawabnya Nabi Adam, ya Allah saya itu tidak ngira bahwa enggak ngira ada orang sing wani mendustakan nganggo asmane napa? Jenengan. Paham ya? Mulai tertarik wako sama huma ini lakuma laminan nasib. Wako sama huma. Lan sumpah-sumpah, foto-foto sapa setan. Baik semari. Huma ing Adam lan Hawa. Aksama di sumpah-sumpah sapa setan, sapa iblis lan marang Adam lan Hawa. Billah lan nganggo asmane Allah iku Adam lan Hawa. Inni lakum laminan nasih. Ini sak temne ingsun lakum maring sira loro laminan nasih ini setengah sange wong sing nasihati kabeh iki. Wah, iki tenan wae ini aku wae. Padahal la rumah apa? Biru. Padahal lama kan uji ana sapa Adam lan Padahal lama mongko nesakno utawa napa nurono sapa iblis lumayan Adam lan Hawa. Hatta tegese nurono sapa iblis lumayan Adam lan Hawa an manjilati ima. Saking panggonane Adam lan Hawa, diururin kelan kesesatan iki sange iblis. Kalau mazhab kamu mangsane nyicipi sapa Adam lan Hawa asal akal amin ya sekedar nyicipi bebadan. Mongko langsung pertelo lan maka Adam lan Hawa apa sawatu apa aurate Adam lan Hawa. Berarti tegese pertelo likulin min huma apa kubulu wa kubulul apa wa juburu wa tumia kulum min huma soatan ing barang sing eleli anang kita baru krana kebuka edaliku ya suwe dadi sapa soriku wong kang duweni ikilah perkara wa tofikolan tumandang sapa Adam lan Hawa ya sifani halin jahit sapa Adam lan Hawa aku dah tegese tumandang sapa Adam lan Hawa ya zikoni jahit ali imam wa rasul jannah sanging napa disebut daun swarga ya tatiro supaya tutupan sapa Adam lan Hawa bilan warasul jannah. Wana dalam undang-undang rumah yang Adam lan Hawa sapa rumah pangerane Adam lan Hawa. Alam anhaguma. Ana ta ora nyegah ingsun kuma ing sira loro anti kuma sajaro saking mengkono-mengkono wis. Wa lan ucap ingsun lagu mamaring sira loro ina setan ata temne setan aku mamaring sira loro. Iku aduun iku musuh mubir kan jelas. Bayinul adawati sing yang jelas permusuhan. Wa istifamu li takriri krana takrir. Ora matur utawa donga sapa Adam lan Hawa. Robbana. Do pengiran ingsun dolam nangani kaya ingsun anfusana ing awak dhewe ingsun. Dimaksiatina lan maksiat kita. Wa ilam takfir lamun ora nyepuro panjenengan maring kita wonten hamlan melati panjenengan ing kita. Lan aku naik kene ana sapa kita minal khosirin aku setengah saking pira-pira wong sing tuwa. Ora matur sapa Allah dan ngendikan sapa Allah istitu meduna sira kabeh Adam Hawa. Dima lan perkara istamal tuma kang mengku sira loro ali ngatas ilmu min duriyati kuma sang anak turun sira loro. Badukum tes bagian sira kabeh badu duriyah. Iki citahe pangeran. Pas medun ing swarga dicitahi pangeran badukum li badin anak putu mbek anak putu sing liya ya tukar. Mane nek ana wong tukaran niku ora kaget. Peradaban tertua manusia itu tukaran. Mergo pertama Qabil mbek Habil dadi menungso itu pertama tradisine ngene apa? Tukaran. Lane kabeh ngaji kula wingi, tukaran sekarang tuh baik sekali. Mau neng-nengan mbek MLB ngoten mawon. Riyen nenek moyang kita nak tukaran paten Cina. Kita pangeran ba'dukum li ba'din apa? Ba'dukum tes bagian sira kabeh ba'du dzurriyyah. Ibadin maring sebagian dzurriyyah sing dia ku aduun apa? Musuh. Min dzulmi ba'dihim saking dolime sebagiane manusa ba'dan sebagian. Wis titahe pengiran wis ngoten. Masane iki ilmu ini nak tukaran itu nemen-nemen. Enang-enang ngoten mawon. Hiburan. Wong ora ana sing gedhe kurang kegiatan. Kita harus syukur. Kalau kasus ngaji kulo wingi, kita ini harus syukur. Punya tokoh-tokoh yang punya peradaban bentrok yang baik. Kalau nak tengah Arab, tenggara Mesir tukaran bunuh-bunuhan teng Iran. Tokoh kita buatan. Nak tukaran mau gerembang-gerembang. Kalau nak sesuai ngerasani astagfirullah. Bagus sekali. Nah yang politik ya adu muktamar luar apa? Biasa. Jadi bagus sekali. Itu tradisi yang bagus. Itu dikembang non. Lalu itu tidak mudah. Saat tukaran terkendali itu tidak mudah. Mulai nak tukaran isam penting gak jatuh sih. Ya pokoknya yang ringan-ringan. Pokoknya zaman Qabil ini kan. Mumpun kita yang ngotot baju itu melibatin. Podong soleh mawon jenisnya benten. Podong soleh mawon jenisnya benten. Nono sing seneng istighosah, nono seneng ning kuburan, nono seneng ngaji, nono seneng tafakur ning omah, mbah munajat mbah apa. Ono senengane silaturahim grudak-gruduk. Padha soleh bentuke. Beda.
Ya ini yang ngaku taat kabeh, yang ngerasa ibadah kabeh. Ini demi keadilan, tegakkan keadilan. Padahal mana nih keadilan ini jauh si wong liya. Ya ana sing muni sabar, ora melok-melok yang ngerasa ibadah, gampang ibadah. Jelas tradisi tertua manusia termasuk sekarang. Ini ku zaman Adam pertama manusia duwe anak Qabil. Iku ya wis bentrok. Wis bentrok diritano pangeran pisan. Zaman pertama-tamane diritano ba'dukum li ba'din. Jadi ba'dukum te sebagian dzurriyyah li ba'din maring sebagian singgung aduh ni musuh. Ning dul mi ba'dihin saking dolimi sebagian dzurriyyah ba'dan sebagian. Walakum lan tetep kedue sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mustaqarrun utahe kon tetep. Malane tengene hadis sahih ini boten ilmu klenek teng hadis sahih. Nabi Musa paling mangkal mbek Nabi Adam. Malane tengene alam roh Nabi Musa ini protes Nabi Adam. Gua gara-gara kowe sing dosa kowe akhire anak turunan ra mesti mlebu swarga lara kabeh. Tapi gara-gara jenengan mangan wit kulti akhire diusir ke swarga. Cara jenengan baik-baik saja kan kita sudah di surga. Terus melanggar jenengan sing lara-lara anakku tuh. Nah, Musa gremeng. Terus jare Nabi Adam, kowe padha ning ngono dikedir pangeran yen dhisik-dhisik kenapa ku sapa? Itu mau menungso. Ngono kuwi mesti awal-awale dikedir apa? Pangeran. Menengae Nabi Musa. Bolak-balik kalih wong Islam agar disebut apa? Pangeran. Nah, jadi adol pangeran niku. Pamur sithik. Sing ikhlas, maksudnya sing ikhlas iki piye ora jelas. Lalu kula gawe ulama-ulama niku, mboten pati seneng menamuni ngoten nggih. Berjuang itu harus ada standar fisik. Ya misalnya dari tokoh ya nyejahterana umat, dari tokoh partai ini tambah gede, nah kiai ya manfaat untuk rakyat. Karena kalau pakai Allah itu kan orang bisa sepihak mengklaim gitu. Ya kayak setan nih, wako sama umat ini lakuma lamina. Intinya sama Ben Rosi nyebut Allah ratu tok setan zaman dirumusna Nabi Adam ya nyebut sinten Allah eling-eling. Jadi setan pas dirumusna Nabi Adam ya nganggo nyebut-nyebut nama Allah. Wako sama umat ini lakuma lamina. Nabi Mindul mibadin sangi dolmi sebagian duriyah badan sebagian. Walaupun itu tetap kedua sira kabeh fil ardi bumi mustaqarrun tenggon tetep. Mata anu sikra dan tegese gon tetep mata onan ben seneng-seneng tamat tuun. Tegese gon seneng-seneng ilahine tumeka maring batase adat. Kang kondi ingkang teki dalam sin apa aja lukum apa aja la sira kabeh. Wala firman. Ini